Fewndo leggal ngal yanata yan, hari ko mi sawɗo mo lebbi 5. Ko mi mari ko mi toroo julɓe ɓen ko ɓe wallito lan. Mi immoo ko mi waaliiɗo. Mi sonjike. Mi waalike haa mi haaɓii lan fiidi ka mi woni ɗoo. Jooni ko ɓiɗɗo am, wonaa esiraaɓe am. Ɓay ko min lootata mo, ko min yaltinta mo, ko min yiltata mo, ko min naadata mo, ko min wattata mo conci makko ɗin. O waawataa waɗde hay huunde. O sonnaajo ɗoo ko maaketee ko Halimatu Jallo. Ko fewndo o aawaynoo kaaba ka suntuure makko, ɓawti o ronki, o jooɗii e binde leggal yorngal, ka ngal irti, tappi mo e ɓaawo, tawi ko o reeduujo mo lebbi 5, maa innen sowiiɗo mo lebbi 5, fii no faamora. Ka ɓe ƴetti mo ɗon kisan, ɓe hewtiniri mo ka hôpital régional Labe. Ɓay ɓen ndaarii mo, ɓe holli haray yo ɓe yawtu Konaakiri. Kono nde wonnoo jiifaaji maɓɓe ɗin luggaa, ɓe yiltitino ka hoɗo maɓɓe. Fewndo ɗoo, kañun Halimatu no waalii, o waawanaa hoore makko hay e fus. Ko o sowiiɗo mo lebbi 8 e jonte 2. Ɗii ɓoggi ɗi wonɗon tinude ɗoo, no haɓɓaa ka ñiwre suudu. Ko ɗii ɗoo o nanngata, o waylitoo. Si tawii esiraaɓe makko suddiiɓe wonɓe mo dankaade ɓen ɓattaaki, ɓay e wonde ko maa ɓe defa, maa si wonaa ɗun, ɓe salligoo maa ɓe juula. No yurmi. Men anndintinay on kanko Halimatu himo jogii ɓiɓɓe tato e reedu ndu o wondi e mun ndun. Haray moodi makko men tawaali mo ɗon ka o yehi ɗaɓɓoygol ko ɓe nafitora ka galle. Haray o torike jamaaji ɗin fow ballal. Yo jamaaji ɗin waaw mo tammbitaade, o waawa heɓude lekki. Heɗee ko men yewtidi e maɓɓe. Halimatu Jallo. Oo ɗoo wi'eteengo Deemu Konetere, laamateeri Sigon. Ndee nawnaare ko ñande aawre kaaba. Mi aawi kaaba haa e 18 heures. Mi jooɗii, tawi mi ronki. Mi jooɗii e ley leggal yorngal. Jakaari ɗaɗi ɗin ko mayɗi. Mi anndaali, mi jooɗii, mi hucci. Ngal iwri non ɓaawo, ngal ari, ngal yani ka ɓaawo an. Min yo mi immo. Mi jicci koppi ɗin, ngal yani non ka ɓaawo. Gila ɗun non koyɗe maayi gila nden ñande. Mi waawataa memminde koyɗe. Koyɗe wulay. Nde wonde ɗe ɓuuɓa moƴƴa, nde wonde ɗe wula moƴƴa. Ko a yiltagol ngol hari mi waawataa, kono jooni si mi nangii ɓoggi ɗin, mi yiltoto, kono koyɗe ɗen mi waawataa ɗe ɗumana memminde. Fewndo leggal ngal yanata yan, hari ko mi sawɗo mo lebbi 5. E fewndo ɗoo, hiɗa mari lebbi jelu? Fewndo ɗoo, lan mari lebbi 8 e jonte 2. Mi yawno ko labtaane nden ñande, labtaane Labe. Mi yawno ko lekkeele seeɗa ɓe jonni men, ɓe inni yo men yaw Konaakiri. Men tawi non ko gaa men mari feere mun artugol ka amen gaa. Tawi men alaa feere yawgol Konaakiri. Ko mi mari ko mi toroo julɓe ɓen ko ɓe wallito lan. Mi immoo ko mi waaliiɗo. Mi sonjike. Mi waalike haa mi haaɓii lan fiidi ka mi woni ɗoo. Feƴƴi ko mi woni sawɗo ɗoo kadi ko lan mari paykoy tatoy. Hay fuy koy waawataa, hay yiltugol lan ɓe waawataa. Ɓaawo an ngon no heli, mi waawataa jooɗaade feewa sanaa mi ɓaari ko maadi. Jemma mi ɗaanotaako. Mi waalay yiltondirde nde wonde si koyɗe wuli ɓanndu ndun fow wulay. Mi lakke moƴƴa. Moodi an etike fii mun. Kono ber ko ɓe joginoo kon lanni, ɓe yalti, kamɓe woni men ɗaɓɓande ko men ñaama. Ɓe ɗaɓɓa kadi lekkeloy goo ko seeraa goo. Ɓe wakkilike haa ɓe sonjii. Mariama Korka. Nawnuɗo waalii ɗon ko ɓeyngu ɓiɗɗo an. Ɗon no men wondiri ɗoo gila ndema ñande o yani hari jiwo an no ɗoo, on ɗon moodi makko nelanii mo, o yehi Dakar. Gila ndema ñande on ɗon yalti ɗoo yehi, jooni ko ɓiɗɗo an wonaa esiraaɓe an. Ɓay ko min lootata mo, ko min yaltinta mo, ko min yiltata mo, ko min naadata mo, ko min wattata mo conci makko ɗin, o waawataa waɗde hay huunde. Fewndo ɗoo nii tanji goo taway hay min ko ɓay Alla ƴettantaa ko ɓernde, kono mi ɓernay haa mi wulla tawa mi waawataa. Hara ɓanndu no muusude lan, kono mi tawa ko min ɓurori mo. Min ɓay la waawi townde tere an ɗen. Mi kalkila fewndo o wawno on, hari o innaali wallee lan huunde kaari. Mi acca ɗon ko mi waawataa kon, min mo mi walla mo. Mo jogitii paykoy ɗiɗo e jiwoy, koy takko an ɗo, e paykun gurun. Mo saawi on tawaaka. Hannde ko mi mari ko mi toroo jamaa julɓe wawɓe no wasi no ɓurori en seeɗa ɓen, ko yo ɓe faabo men. Alla ɓeyda en faabaade. Ɓe wallira men ko ɓe mari kon. Alla wallira en kañum kadi cellal makko ngal. E dow faabuyo julɓe Alla on. Ko ɗum mari ko mi toroo jamaa julɓe on fow. Fii Alla e Nelaaɗo. Ko remugol woni golle amen. E hino baaben makko kamɓe kadi hikka ɓe remaali. Ɓe heɓi lebbi tati koyngal no muusude ɓe. Gila ñande ɓe itti leggal ngal e hoore o jiwo, koyngal maɓɓe ngal sorti. Ko woni woo ko goɗɗo. Ko jamaa julɓe on mooɓondiri remani men sariyaare ɗiɗi ka ngesa. Gila ñande ɓe ɓanti, goɗɗo yahaali ton anndi si ko fuɗi e si ko fuɗaali. Ɓay min mi waawataa accude oo ɗoo ɗoo, mi yaha nokku goo. Piiji Alla 9 e 10 ka o waali ɗon. Si goɗɗo arii tawi ɗum ɗon ɗon e ɓaawo goɗɗo, haray no yurmi. Ko ɗum hatta mi yaha nokku goo. Gila nde ma untuma heɓande ma hannde, ko doŋol yembere mi iwi mi addaa ɗoo, mi tippaali ka amen. Lebbi 4 mi yahaali ka amen, miɗo jooɗii ɗoo. Mi yahaali faatunde, so naa neene makko ari woni ɗoo, mi waawataa yaade e nokku. Min ko Mamma Saydu Deemu ko Doŋel Sigo. Ɓeyngu ɓiɗɗo am. Awa, no heɓiri o accident ɗoo ni, ko leggal yani e hoore makko. Meɗen wondi, kono hari ko non hoddiraa. Awa, men itti leggal ngal, men sorti mo nder ton, men ƴetti mo kisa, men naɓi mo ka saare. Men hewtoyi ton. Ɓe waɗi lekkele. Ɓe wi'i men o helaali. Awa, ɓe wi'i jooni ko men yawtu Konakiri. Si hinaa ɗum, si men hewti ɗoo, haray men ndaara ga lekkele. Wi'i mi gasi jooni ɓaa meɗen ɗuuɗira haa, yo men rutto, men ɗaɓɓira ga lekkele. Moodi makko fewndo ɗoo nii no maali, no hasibande ton kadi yeru ko men nafitora ga. Ƴiyal no funti ka ɓaawo makko, seedee o heli. Ko leggal njanal yani e hoore makko. Mi wi'i faabe, min e kotan hawri men hewti, men itti leggal ngal e hoore makko, tawi ɓeynguure nden hewti, sorti mo ley ton. Ɗum ɗon mi waawataa ƴettitude ngal minen ɗiɗo ittunooɓe ngal e hoore makko ɓen. Haray ɗon ko mi torotoo jamaa julɓe on, ko faabuyee. Faabitoo men no oo ɗoo immora haray cenɗe ɗen fow. Ko ɗum men torii fii Alla e Nelaaɗo. O nawnuɗo waali ɗoo, mo jogii ɗoo ɓiɓɓe tato. Mo jogii jiwoy ɗiɗoy e gorun gootun. Ko ɓe woni yimɓe tato. Haray ɓen ɗon. Non kadi ko sawɗo. Taw kadi ko sawɗo, hewtuɗo. Min golle an ko remugol. Fouta quand même, la base qui vous enseigne la culture et la religion. Abonne-toi.